Шӑпчӑк кайӑк курак йӑвинче мар, хӑйӗн йӑвинче ҫеҫ хитре. Эпир те тӑвансен ҫумӗнче ҫеҫ хамӑра телейлӗ туятпӑр. Аван-и, хисеплӗ ентешсемпе ытарайми йӑхташсем. Калас сӑмаха шӑплӑхра хӑварас теместпӗр, ҫавӑнпа ку эрнере ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма ҫитнӗ саламсемпе паллаштарма васкатпӑр. Ҫутӑ кун ҫути пурне те ҫитет. Ӑшӑ сӑмах та пурӑнан пурнӑҫра хавхалану кӳрет. Сӑмах тени амантать те, ҫӳл тӳпене те вӗҫтерет. Чун-чӗрере сар ҫу пек шӑранса тухакан кӑмӑл хавас пултӑр. Патӑрьел районӗнчи Сӑкӑт ялӗнче пурӑнакан Юрий Федорович Чернова сенкер экран ҫывӑхне чӗнетпӗр. Паянхи илемлӗ кун эпир сирӗнпе хамӑр ҫемьен савӑнӑҫне пайлас тетпӗр. Шӑпах ҫавӑнпа юратнӑ кӑларӑм урлӑ пирӗн хаклӑ ҫыннӑмӑра 55 ҫулхи юбилейпа саламлама васкатпӑр. Валентина Владимировна мӑшӑрӗпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Икӗ ача, Владимир ывӑлӗпе Ольга хӗрне пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратма пултарнӑ. Паян икӗ мӑнукпа киленсе, йӑпанса пурӑнаҫҫӗ. Аньӑпа Яна мӑнукӗсем савӑнтарса тӑраҫҫӗ. Юбиляр ҫамрӑкран ӗҫпе туслӑ. Ахальтен мар ӑна Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫчен ятпа хисепленӗ. Пӗр вырӑнта ларса тӑмасть вӑл, пӗрмаях шыравра, пӗрмаях ӗҫре. Хастар та ӗҫе тӗплӗ тума пултарнӑран ӑна район депутачӗ пулма та шаннӑ. Хаклӑ та юратнӑ Юрий Федорович, хаклӑ мӑшӑрӑм, атте, асатте, кукаҫи. Сана мӗн тери юратнине, хакланине пӗр сӑмахпа каласа та пӗтереймӗпӗр эпир. Аннепе иксӗр пире ҫут тӗнче парнелесе, йывӑрлӑхсене парӑнтарса ура ҫине тӑратнӑшӑн, таса та ырӑ кун-ҫул пӗлленӗшӗн тайма пуҫ. Хурлӑхра та, савӑк самантра та эсӗ яланах пирӗнпе юнашар. Сан пулӑшӑвна, ырӑ канашна хаклатпӑр та асра тытма тӑрӑшатпӑр. Аннене те тав сӑмахӗ калас килет. Аттепеле анне, яланах паянхи пекех хитре те сывӑ пулӑр. Эсир пирӗншӗн ырӑран та ырӑ тӗслӗх. Турӑ сирӗн кун-ҫула ҫутатса, йывӑрлӑхран хӑтарса пытӑр, пурнӑҫӑр асамат кӗперӗ пек илемлӗ пултӑр, саламласа Валентина Владимировна мӑшӑрӗ Ольга хӗрӗпе Андрей кӗрӳшӗ, Владимир ывӑлӗпе Анастасия кинӗ, Аня тата Яна мӑнукӗсем, пур тӑванӗ, кӳрши, аршисем. Пирӗн пата хӑна килеҫҫӗ тӑвансем, кӳршӗсемпе кӗнекене килӗҫ хурӑнташсем. Манӑн самантин паян ҫуралнӑ кун, саламлама килӗҫ пурте ҫак ырӑ кун. Ыр кӑна савӑнать, сывлӑх телей сунать. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе пурте юта. Ҫӗр ҫулах тесе пулать, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пӗрен юратнӑ ҫын пулсан пек атте пит сахал. Сумлӑ ҫын тесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Алӑ ҫупмалли сахал. Туман йывӑҫне ӳстерме те кӗлеткен, ҫырмалли ури хавхалантарать сӑмаххи. Ҫуран саламласа юрлатӑп тӑрсанчӑк кӑна. Атте, аттеҫӗм, ҫуратнӑ ҫын эс пурнӑҫра, эс чунӑмра ялан. Атте, аттеҫӗм ман. Пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе пурте йӑтать. Чӗрчун атте, эсӗ пурӑн, урӑх ним те кирлӗ мар. Эс пире. Ырӑ сӑмах ҫынна ырӑ тӑвать теҫҫӗ. Чун-чӗререн хӗпӗртесе эпир хамӑрӑн хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, Тутар Республикинчи Пӑва районӗнчи Ҫӗнӗ Мертлӗ ялӗнче пурӑнакан Валентина Ивановна Ивановӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласшӑн. Ҫурла уйӑхӗн 17-мӗшӗнче вӑл 70 ҫул тутарчӗ. Вӑхӑт урапи пӗр самант та чарӑнмасӑр малтан мала ыткӑнать. Пурнӑҫ кӗнеки йӗрке хыҫҫӑн йӗрке шӑрҫалансах пырать. Акӑ аннеҫӗм 70 ҫула та ҫитрӗн. Малта ҫӗнӗ ӗмӗтсемпе тӗллевсем. Вӗсене пурнӑҫа кӗртсе кун-ҫул сукмакӗпе ҫирӗппӗн те хастар утӑмламалла пултӑр санӑн. Эпир сана ултӑ тӗпренчӗкӳ, кинӗсемпе кӗрӗвӳсем, вунӑ мӑнуку, юбилей ӗҫӗпе чунтан савмаса чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, анлӑ Атӑл шывӗ пек вӑрӑм кун-ҫул, кӑвак лаша туртайми телей, иксӗлми ҫӑлкуҫ таппиллӗ вӑй-хӑват сунатпӑр. Вӑрман пек пуян, уй пек аслӑ, ҫаранти сар чечек пек хитре, ҫурхи хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑллӑ пул. Валентина Ивановна нумай ҫул фермӑра тӑрӑшса ӗҫленӗ. Ҫил-тӑман-и, юр ҫӑвать-и, яланах ӗҫе ҫӳренӗ. Хӑйӗн ӗҫне юратса, пӗлсе, тӗплӗ пурнӑҫланӑшӑн хисепе тивӗҫнӗ. Унпа савӑнмалӑх, мухтанмалӑх пур. Хаклӑ аннеҫӗм, асанне кукамай. Пурнӑҫ лавне тӑвалла туртмашкӑн ҫумра яланах шанчӑклӑ тус-юлташ, ҫывӑх тӑвансем, чун юратнӑ ҫынсем пулччӑр. Ҫитӗнӳсем хавхалантарсах тӑччӑр сана. Килте вара килӗшӳпе татулӑх хуҫаланччӑр. Ачусем пурте пурнӑҫра хӑйсен вырӑнне шыраса тупма пултарнӑшӑн савӑнма пултарса. Ҫӗр ҫинчи пур ӑшӑ сӑмахпа чи ыррине сунса саламлакансем ултӑ ачи, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, вунӑ мӑнукӗ. Шӑпчӑксем ирех юрлаҫҫӗ, ҫӗмӗрт шурӑ ҫеҫкере. Сар хӗвелӗ ачашлать, мӗн тери хавас чӗре. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Ӑшӑ кунӗ йӑпатать те ҫуралнӑ кун ҫитнӗрен. Иксӗлми телей сунать те ҫирӗп сывлӑх кунсерен. Йӗри-тавра ҫывӑх ҫынсем, тӑвансем, юлташсем чунтан сана саламлаҫҫӗ, парӗҫ тӗрлӗ парнесем. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачисем. Ҫемьепе телейлӗ пурӑн, савӑнса ҫӗр ҫинче. Анчах парнерен хакли вӑл савнӑ мӑшӑр ачисем. Ҫемьепе телейлӗ пурӑн, савӑнса ҫӗр ҫинче. Ӗмӗтӳсем ҫитсе пыччӑр, кулӑ ҫиҫтӗр сан-питре. Вӑй-хал хушӑнса ҫеҫ пытӑр санӑн ырӑ чӗрӳнте. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна ҫулланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна ҫулланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна ҫулланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Юрӑ-кӗвӗсем шӑранччӑр сан мӑнаҫлӑ кил-ҫуртра. Телейпе кӑна ҫулланччӑр куҫусем ҫак пурнӑҫра. Атӑл хумӗ ҫинче хӗвел шывӗ те курӑнать тепӗр чух. Пирӗн тӑванӑмсем ҫав тери маттур та, вӗсемпе туслӑн пурӑнас килет. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ та саламлас килсех тӑрать. Туссем, эсир те саламсен кӑларӑмӗ урлӑ ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑрсене саламлас тетӗр пулсан Чӑваш Ен наци телерадиокомпанине ҫитӗр. Пирӗн адрес Шупашкар хули, Ленин проспекчӗ, 15-мӗш ҫурт. Ыйтса пӗлмелли телефон номерӗ 56 54 54. Сирӗнпе тепӗр кӑларӑмччен сыв пулашатпӑр. Чипер пурӑнӑр.